Mae Iechyd a Gofal Digidol Cymru yn darparu gwasanaethau data a thechnoleg i bobl Cymru. Mae'r gwasanaethau yma'n traws newid y ffordd mae pobl yn gweithio ym maes iechyd a gofal. Mae partneriaeth wrth galon popeth rydyn ni'n ei wneud. Mae ap Gig Cymru yn newid y ffordd rydyn ni'n gweithio. Gallwch ddefnyddio'ch dyfais glyfar i ofyn am bresgripsiwn rheolaidd a gweld eich gwybodaeth feddygol bersonol. Bu Iechyd a Gofal Digidol Cymru yn gweithio'n agos gyda chleifion i ddatblygu'r ap sy'n cael ei redeg gan y gwasanaeth iechyd. Mae'r dechnoleg wedi newid y ffordd mae nyrsys yn gweithio yn llwyr. Yn lle papur, maen nhw'n defnyddio ffurflenni ar-lein ac mae cleifion yn cael eu hasesu o'r gwely gyda gliniadur neu lechen. Mae modd rhannu'r wybodaeth yma'n ddiogel ac mae'n gwella profiad cyffredinol y claf yn sylweddol. Enw'r dechnoleg yma yw Cofnod Gofal Nyrsio Cymru a chafodd ei datblygu mewn partneriaeth â nyrsys ledled y wlad. Mae Porth Clinigol Cymru'n chwarae rhan holl bwysig wrth roi gwybodaeth allweddol am iechyd cleifion i glinigwyr. Mae'n galluogi clinigwyr i weld cofnodion am meddyginiaeth cleifion, blaenoriaethu atgyfeiriadau, gwneud cais am brofion, astudio'r canlyniadau a gweld delweddau radioleg. Mae fferyllfeydd lleol yn defnyddio offer digidol i ofalu am bobl sy'n dod atyn nhw gyda anhwylderau cyffredin. Mae hyn yn tynnu'r pwysau oddi ar y feddygon ac adrannau damweiniau ac achosion brys. Rydyn ni wrthi'n gweithio i wella'r ffordd caiff meddygyniaeth ei rheoli ym mhob ysbyty, meddygfa a fferyllfa. Bydd hyn yn gwneud y broses yn haws ac yn fwy diogel wrth i gleifion ddweud ble hoffen nhw gasglu eu presgripsiwn ac yna bydd y cais yn cael ei anfon yn electronig. Yn lle'r siart papur traddodiadol ar waelod eich gwely, bydd siart digidol. Pan fyddwch chi'n cael eich rhyddhau o'r ysbyty, bydd y wybodaeth yma'n cael ei hanfon yn ddigidol i'ch meddyg. Mae casglu data gan gleifion yn rhywbeth mae Iechyd a Gofal Digidol Cymru yn ei gymryd o ddifri. Mae modd gweld tueddiadau o ddangosfwrdd data sy'n golygu bod modd i glinigwyr addasu eu hymagwedd i ddarparu gofal gwell. Mewn partneriaeth â byrdda iechyd, mae adnodd data cenedlaethol newydd yn cael ei ddatblygu i gysylltu data gan ei gwneud yn haws ei ddefnyddio, ei rannu a'i ddadansoddi. Mae gwaith Iechyd a Gofal Digidol Cymru wedi cael nifer o wobrau cydnabyddedig yn y diwydiant. Iechyd a Gofal Digidol Cymru yn darparu gwasanaethau digidol o safon fyd eang i wella bywydau pawb yng Nghymru.